teman-teman, aku Shabira. Hari ini aku mau buat selai homemade. Bahannya ada tepung terigu, garam, tepung maizena, minyak, cuka, air putih, sama pewarna makanan. Yuk kita mulai. Pertama-tama masukin tepung maizena semuanya. Lalu 2 sendok semua. Lalu masukin minyak. Terima. 3 dulu. Nah teman-teman, ini adonannya udah bagus. Sekarang kita bagi jadi 4. Teman-teman, ini adonannya udah dibagi 4. Sekarang kita kasih warna yuk. Kasih warna merah. Ya, campur deh. Kalau kurang tambah lagi warnanya.
sama biru. Ya, semuanya udah jadi. Es krim. Oke teman-teman, ini slidernya udah jadi, udah bisa dimainin. Ini ada warna merah, orange, hijau, sama biru. Dicoba di rumah ya. Dadah. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.